Ostatnio miałem przyjemność testować klawiaturę o dość specyficznym układzie. Mowa tu o klawiaturze Keychron Q8. Klawiaturze o układzie Alice, która jest przeznaczona dla osób, które cechują dość specyficzną wygodę. Ale jak ona sprawdza się w rękach osób, które nie miały nigdy doświadczenia z taką klawiaturą? Zapraszam do odcinka. Klawiatura ta z pozoru nie różni się chociażby od lubianego modelu Q2 albo klawiatury Keychron K6, do których należy 65% układ klawiatury. Zatem zaraz po otwarciu przywita nas standardowy zestaw dołączony do zamówienia, a dokładnie chodzi mi o instrukcję obsługi, dodatkowy gasket wraz z śrubkami, kabel, dodatkowe kick-upy do zmiany w celu adaptacji pod wybrany system operacyjny. Na spodzie pod dodatkową kartą informacyjną możemy znaleźć switch puller, kick-up puller, imbus oraz okrętek służący do otwarcia samej klawiatury. Po wyjęciu klawiatury z opakowania pierwsze co rzuca się w oczy to masa produktu, która wynosi 1820 gramów, co porównując ją chociażby do wcześniej omawianej klawiatury Keychron Q2, która wynosiła 1645 gramów, to prawie 200 gramów różnicy, którą czuć. Z pozostałych technicznych danych możemy dowiedzieć się m.in., że klawiatura w porównaniu do Q2 także jest większa. Nie tylko pod względem masy, ale także szerokości. Ponieważ szerokość wynosi 36 mm, długość 358 mm, wysokość frontu 19,8 mm bez klawiszy, wysokość tyłu 31,5 mm bez klawiszy, wysokość stópki 2,7 mm. Dostępną wersją, którą mam do testowania, to wersja z knobem. Sam osobiście jestem wielkim fanem pokrętełek i uważam, że fajnym rozwiązaniem jest umieszczenie knoba w takiej klawiaturze, która może być także modyfikowana dowolnie przez nas, ale o tym trochę później. Dodatkowo, metalowy korpus jest wykonany z aluminium 6063, który jest przetwarzany przez obróbkę CNC, polerowany, anodowany, piaskowany i przechodzi 24 kolejne etapy produkcji, co można odczuć chociażby, tak jak wcześniej opisywałem, w samej masie produktu, jak i działaniu klawiatury. Metalowa konstrukcja przy korzystaniu z samego produktu wydaje inny dźwięk podczas pisania niż klawiatura, a tutaj pozwolę sobie porównać do plastikowego Keychrona K6 i zdecydowanie lżejszego z kuzyna z serii. W temacie różnic Q8 korzysta rozpoczęty trend z serii Q, jeśli chodzi o chociażby kick-upy OSA, które są zdecydowanie zaokrąglone od powiedzmy standardowych kick-upów OM występujących w pierwszej Q1 albo klawiaturach serii K. Chociaż można zauważyć, że w klawiaturze K8 Pro już zaczęły się pojawiać kick-upy OSA, których sam nie jestem fanem, ale znam osoby, które zdecydowanie preferują takie rozwiązanie. A przecież o gustach nie będziemy tutaj rozmawiali. A nawet jeśli, to trzeba pamiętać, że same kick-upy są również dostępne i wybór asortymentu jest naprawdę spory. Tyle jeśli chodzi o naprawdę suche dane. Ale przyjrzyjmy się teraz wnętrzności. Ciekawe, co ta klawiatura ma do zaoferowania. Wchodząc w szczegóły i czego nie widać na pierwszy rzut oka, po rozkręceniu klawiatury i rozłożeniu na pierwiastki pierwsze, jesteśmy w stanie zauważyć konstrukcję z podwójnymi uszczelkami, która jest w pewnym rodzaju nowością i innowacyjnością w branży. Oprócz uszczelek na płytach producenci dodali silikonowe podkładki pomiędzy górną i dolną częścią obudowy, aby znacznie zmniejszyć rezonans dźwiękowy pomiędzy metalami i zredukować hałas uderzających o siebie metali, a dodatkowo warto zaznaczyć, że sama konstrukcja tworzy przyjemne odczucia uginającej się klawiatury pod swoimi palcami w momencie mocniejszego nacisku na klawisz czy knop. Taka konstrukcja pozwala zachować klawiaturze elastyczność struktury uszczelek i poprawia ogólny dźwięk pisania. Nowością także, z którą wcześniej nie miałem przyjemności, jest tape mode, który jest stosowany przy modyfikacjach przez samych entuzjastów i jest to coś dla mnie nowego w klawiaturze. Fajne rozwiązanie i dość zabawne w momencie, kiedy po otwarciu klawiatury dostrzegasz taśmę na spodzie płyty. Osobiście uważam, że rozwiązanie jest genialne w zastępstwie za taką piankę, a także dające do myślenia, że sam muszę w końcu zastosować tape mode w swojej prywatnej klawiaturze. Trzeba faktycznie pamiętać o tym, że klawiatura pomimo swojego układu jest także klawiaturą customową i można śmiało wprowadzać dodatki, zaczynając chociażby od wygłuszenia klawiatury, dodając silikonowe maty, a chociażby kończąc na wymianie przełączników, bo tak, klawiatura Keychron Q8 także pozostając klawiaturą customową mamy możliwość wymiany switchy bez potrzeby lutowania, zaczynając po 3-pinowe przełączniki, a kończąc na 5-pinowych bez potrzeby dostosowania do płyty i ucinania niczego. A standardowe klasyczne do wyboru przełączniki takie jak Red czy Brown są fabrycznie nasmarowane, co daje nam przyjemniejsze odczucia zaraz po wyjęciu i nawet jeśli zamierzacie kupić tą klawiaturę tylko dla układu, nie będziecie nic w niej modyfikować, to uważam, że bardzo przyjemne mogą być klawisze ze wcześniejszym nasmarowanym przez producenta
przełącznikiem. Jak już się przyjęło u nas na kanale i w naszych recenzjach klawiatur, czas teraz trochę ponarzekać, co nam nie pasuje w tym sprzęcie. Warto wspomnieć także o największej bolączce, którą łączy klawiatura Keychron. Pomijając fakt braku stópek w serii Q, chociażby do regulacji, to standardowo, aby dokonać mapowania klawiszy, niezbędne będzie pobranie wpierw pliku z odpowiednią konfiguracją ze strony producenta. To przyjemnym na pewno zaskoczeniem będzie fakt, że już nie trzeba zmieniać oświetlenia, chociażby w QMK Lightning, i możemy to zrobić programem VIA. Nie wiem, czy jest z czego się cieszyć, ale jest na pewno to sukces w porównaniu do klawiatury Q2 albo Q1, z którymi miałem do czynienia, a posiadały właśnie tą wadę, z której byłem pozbawiony tak łatwego customizowania oświetlenia poprzez wyskakujący błąd z zawieszającym się programem. To teraz po aktualizacjach program już może finalnie nie wyrzuca, ale nadal uniemożliwia zmianę oświetlenia, które de facto moim zdaniem świeci wystarczająco, bo nie jest to typowa choinka jak w klawiaturach dostępnych na rynku za 150-200 zł, które myślę, że starają się przebić w dziedzinie, która świeci bardziej. W Keychron Q8 oświetlenie jest naprawdę w porządku. Jedyne co mnie smuci to brak transparentnych znaków na keycapach, które w modelach jak serii K mogłyby podkreślić oświetlenie, ale i tak jest naprawdę nieźle. Wracając do problemu wyskakującego w programie VIA, teraz już można dokonywać kustomizacji oświetlenia. Pozwoliłem poddać klawiaturę do testu dla moich kolegów i koleżanek z Shelter. Oto co myślą na temat klawiatury. Nina na zadane przeze mnie pytania opisała ten produkt następująco. Do klawiatury ciężko jest się przyzwyczaić. Mam wrażenie, że gdy już się przyzwyczajimy, ułożenie dłoni jest w niej wygodniejsze niż w przypadku normalnych klawiatur. Dobrą cechą klawiatury to uczucie zapadania się, kiedy klikasz klawisze. Przeszkadzało mi momentami ułożenie klawiszy. Na przykład chciałam kliknąć lewą jakąś literę, a była pod prawą ręką i trochę ciężko. Ciężko jest się nie zgodzić z Niną, chociażby w sprawie zapadania się klawiszy. Tak jak mówiliśmy wcześniej, jest to odpowiedzialne za uszczelki, ale zgadzam się także trochę w kwestii ułożenia klawiszy, bo na początku ciężko jest klikać klawisz po prawej stronie, prawą ręką i ja wiem, to brzmi komicznie, ale tak po prostu trzeba to sprawdzić, żeby dowiedzieć się, o co nam chodzi. Może wypowiedź zatem kolejnego shelterowca. Kamil o klawiaturze mówi tak. Moje wrażenie z użytkowania klawiatury Q8? Bardzo pozytywne wrażenie. Pierwszy raz trafiłem na klawiaturę z takim układem, ale o dziwo ręce same układały się do pisania. Dobrą cechą klawiatury jest wytrzymałość, czuć, że jest to porządna klawiatura, masywna, ale przeszkadza mi wysokość klawiatury. Pewnie to kwestia przyzwyczajenia lub dokupienia podstawki pod nadgarstki. Sam osobiście powiem Wam szczerze, że korzystało mi się z klawiatury bardzo dobrze i zastanawiam się, jak finalnie sprawdziłaby się klawiatura z dedykowaną podstawką. To uważam, że jeśli, tak jak w moim przypadku, spędzi się dłuższą chwilę trochę z przymusu, to w klawiaturze idzie się zakochać. Zaczyna się doceniać chociażby fakt, że w tej klawiaturze używasz spacji nie tylko za pomocą prawej dłoni, jak w moim przypadku. Zauważyłem, że poprawiła mi się ergonomia pracy i myślę, że jeszcze dłuższa chwila i już nie mógłbym wrócić do normalnego, prostego układu. Podsumowując, mogę powiedzieć, że to jest bardzo porządna klawiatura jak za tą cenę. Jest to produkt premium, jeśli chodzi o dostępne klawiatury na rynku. Soft pokroju VIA już tak bardzo nie przeszkadza, sama konstrukcja jest naprawdę przemyślana i nie robi wrażenia zrobionego produktu z przymusu, a starannie przemyślanego produktu. Klawiaturę bardziej polecałbym osobom, które jednak poszukują odstąpienia od normy i są zdecydowane na klawiaturę o takim układzie i możliwością kustomizacji. To tyle jeśli chodzi o recenzję tej klawiatury. Co myślicie? Dajcie nam znać w komentarzach, a ja Was zapraszam na nasze social media po więcej takiego kontentu. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie ten materiał wideo. A mi nie pozostało nic innego niż podziękować Wam za obejrzenie tego materiału do końca. Trzymajcie się, cześć!